Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ya, balik lagi bersama gua Akbar Ramadan di channel Mas Akbar 13. Kali ini gua mau unboxing suatu barang yang lagi tren-trennya nih di kalangan bikers, motovlogger, dan ya yang lainnya lah. Apa itu? Ini dia Sena Killer guys, yang orang sebut-sebut ya bisa saing Sena lah. Tapi ini bener-bener deh dari semua intercom yang udah pernah gua tahu, walaupun gua belum pernah nyoba, tapi ini yang bikin gue menarik karena nih lihat packagingnya nih, mantep guys. Kita buka ya. Nah, modelnya mirip banget kayak Sena, mirip banget, cuman bedanya dia ya inilah, pokoknya hampir mirip lah. Kalau misalnya Intrum kayak V6 ya, V6 segala macam yang ada antenanya itu kan gue kurang suka gitu karena nongol-nongol. Nah, ini langsung aja kita coba ya guys ya. Kita coba, kita pairing. Mumpung ada dua nih, langsung kita pairing dua-duanya. Kayak HP guys, kardus HP. Sistem bukanya gini guys. Nah, tuh mantap guys. Ya, wih, lihat ada apa aja isinya. Ini ada intercom ya, tipis, mantap guys. Kayak Sena, bener-bener kayak Sena, mirip banget. Ada manual book. Booknya tebal guys, tebal banget. Oh ya, ini BTS 3 ya guys ya. Kan ada BTS 2 yang warnanya agak oranye-oranye gitu. Ini bener-bener kayak Sena banget, hitam silver. Ini ada ini mic-nya dan apa headsetnya ya, gua nggak tahu sebutannya apa. Ini ada chargernya nih, tipe apa ya, kayak tipe-tipe C tapi kayak tipe-tipe HP Android biasa tapi tebalnya hampir kayak HP dulu. Nah, ini sama. Terus ini guys, ada ini guys yang gue suka dari tipe BTS ini. Oh, ini ada colokannya lagi kalau mau langsung ke HP bisa nih guys nih. Jadi dia ada lubangnya. Nah, ini lubang tersendiri nih, masukin sini. Nah, ini ke HP itu guys. Tapi udah pakai Bluetooth, lebih enak pakai Bluetooth. Oh ya, ini fiturnya mantep guys, bisa terima telepon tanpa dipencet. Kalau nggak salah berapa detik gitu langsung terima otomatis teleponnya. Ini ada prekatnya. Nah, ini yang ada velcro nya nih guys nih, yang bikin bagus tuh, jadi nggak usah dijepit-jepit. Nah, ada velcro nya, jadi tinggal tempel di helm. Ini ada velcro nya guys. Cara masangnya sama aja kayak intercom yang lainnya. Masukin, nyantol tuh. Nah, tuh guys, dorong, buka. Wah, bukanya gue nggak tahu guys gimana guys, ntar aja lah. Maklum guys, baru punya. Wah, tinggal ditarik, dorong. Ribet ya. Ntar aja guys. Oke, itu ini sama, ada ini yang model jepit, ada kunci L buat apa guys? Ada yang pakai kunci L di sini buat apa? Oh enggak, bukan kunci L, ada obengnya guys buat membuka ini. Nah, jadi tinggal jepit ke helm. Oke, kita pairing guys, kita pairing. Untuk pairing sesama intercom, ini kita sambung dulu deh. Kita sambung. Sambung. Oke, kita buka aja deh biar gampang. Ya, sekedar info aja guys. Ini gua unboxing malam takbiran. Lagi takbiran guys. Jadi gue lagi nggak ada kegiatan, jadi gua unboxing aja. Nyalakan. Ada biru-biru, terus nyalain.
caranya ini kan ada dua, salah satu kita nyalakan sampai nyala, terus sampai kedip-kedip warna merah itu tandanya pairing, merah biru merahnya ini pairing guys. Ini nyalakan. Salah satu dari ini kita pencet. Nah, jadi kita tunggu. Nah, ada bunyi. Kalau ada yang sama, kita coba ngobrol dulu guys. Kan kalau dari action cam-nya agak gimana gitu kalau nggak pakai mic. Nah, ini recommended banget buat kalian yang males biasanya kan pakai dari HP ya, pakai handset ribet-ribet banget. Nah, ini bisa guys, langsung konekin aja ke HP. Tadi gue udah coba, ya hasilnya bisa langsung record suara guys. Suaranya lumayan, nggak ada angin-anginnya. Cek 1. Nah itu suaranya guys, jadi ini bisa banget buat record audio. Tapi gue nggak tahu deh kalau misalkan sesama pengendara gimana caranya. Oh iya, caranya bisa guys konekin ke yang mode intercom tadi. Kalau misalkan ini cuma agak ribet, masukin kamera itu biasanya yang udah di mode, mic-nya itu taruh di deket kuping sini guys. Jadi kalian ngomong kedengeran, si pengendara lain ngomong kedengeran juga, jadi nggak usah tuker-tukeran video. Itu caranya guys. Tapi ingat ini volumenya harus gede. Ya mungkin itu aja, nggak gua ulas semuanya. Intinya ada semua di sini. Ada FM radio, rider to pilihan, rider to rider, up to 800 sampai 1000 meter. Bisa di berbagai helm. Ini waterproof. Kecepatannya dari 120 km per jam, multi user connectivity, MP3 GPS, dari HP bisa, ya itu kan yang gue suka sih ya ini guys. Nih modelnya dia kayak Sena banget guys. Itu aja, sekian dari video kali ini. Kalau ada yang mau ditanyakan bisa langsung komen atau silahkan follow Instagram gua masakbar13, kalian DM, terserah. Pokoknya jangan lupa klik like, share juga biar teman-teman kalian bisa tahu. Jangan lupa untuk subscribe bagi yang belum subscribe, karena subscribe itu gratis guys. Bantu channel gue untuk jadi lebih baik lagi dengan cara subscribe. Jangan di subscribe ya guys ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.